Sabatino Colle che si schiera in completo rosso-blu, dalla Cisotto della sezione AIA di Conegliano. A tutti buon Tira, Dio bel.